Creo que hoy gano mucho más de lo que ganaría siendo médico general, por ejemplo, porque hoy realmente puedo dedicarme solo a esta área. Entonces, antes no fue un paciente aquí, otro allá, y creo que también la persona se desmotiva cuando no le gusta y creo que poco a poco, porque me gradué hace 10 años, así que van a ser 11 años. Entonces, era diferente en esa época, pero poco a poco creo que todos fueron viendo que esta área no era una área que iba a quedar desatendida y nadie, que no iba a ganar dinero, ¿verdad? A pesar de que algunos todavía lo piensan, ¿verdad? Que hoy creo que viene con un valor mayor, ya que atendemos a pacientes con dolor crónico, creo que el paciente ya viene preparado, ¿no? Él ya ha pasado por varios profesionales, nosotros somos la punta y ahí se puede cobrar un poco más, ¿no? Hoy cobro, incluso que mi madre, así, mi madre, ella es pediatra, se graduó hace 40 años más o menos. Sí, ¿es un consejo de pediatra? Sí. Entonces, claro que su consulta es más rápida, pero al final atendemos a menos pacientes y ganamos más, ¿verdad? Sí, pon tu cara ahí en el chat y no te pases todo el día en la silla con dolor de espalda. Sí, exactamente. No estamos tan manuales, ¿verdad? No es necesario quedarse tanto. Una postura en la silla. A veces ni siquiera se necesita silla, ¿verdad? Como dijiste, la consulta inicial de la anamnesis inicial hacemos una, como si fuera una consulta médica, silla, mesa, a veces ni siquiera mesa y el paciente. Frente a ti, exactamente.